Yan po. Lalaki ng tilapia. Po, mga suki, lalaki. 1 kilo isa. Pinakamalit, kalahating kilo. Yan po, lalaki. Pangulam, mas kita lang piraso. Buhay pa! Buhay pa, da! Yan, matalon talaga. Yan, grabe. Mga pangulam. Sa dalawang piraso. Yan, tumatalon pa po sila. Sobrang laki, hindi ko mabit-bit na. Yan po. Pag may dumating naman pong tilapia, sobrang laki. Pag may lumate naman po, eto siya, ganyan kalalaki. Yun, oversize. Ito naman po, sobrang liit. Yan. Yan po, sobrang liliit. Doon naman po, oversize. Ayan.